Met pet zo deut amañ? Demat. Ar paotred nemetken ouzhpenn, ar wezh ru eo. Un atersadenn bihan Un atersadenn vin? Ya, ya, un atersadenn bin bin. Bin tout, bah, bah setu ma suite. Ok, trugarez, bon kenavo. Kenavo. Per, per zo? Allez, Goulenn, ar goulenn. Ar goulenn, ya, setu. Ya. Petra eo an efedoù ar brezhoneg àr un empenn? Bremañ diouzhtu? Bremañ diouzhtu. Bremañ diouzhtu. Efedoù ar brezhoneg war an empenn? Dever ar gen. Ur ger nemetken? Non, war ar prim, War ar prim. war ur frazenn vihan. Notenn. Birvilh. Eus efedoù ar brezhoneg Ya. àr an empenn. War an empenn. Ya. Efedoù ar brezhoneg war an empenn. Lak da empenn da vont, Tangi. Ya, efed ar brezhoneg zo mat evit an Ha tremenet on gant... Efed ar brezhoneg war an empenn? Ya. N'eo ket, mais aze goulennoù un tammig iskis. Demat Inès, petra soñjit eus efedoù ar brezhoneg war an empenn? Yes. Demat, evit TV, graet vo an atersadenn diwezhañ war ar memes goulenn, hañ Mael? Ya, ya. Ya, war ar memes goulenn hag a zo... Petra eo efedoù ar brezhoneg war an empenn? Setu, get Kian e vo respontet d'ar goulenn-mañ. Ya. Setu, neuze, war Go. Petra eo efedoù ar brezhoneg war an empenn? Un digor war ar bed.